Bethunana apha ekhaya ke asityi inkukhu engahlanjwanga apha ekhaya ne asidli inkukhu engahlanjwanga neminye imizi ke kwelicala lethu anana bandithi kusembizana o ndithi ezinye indawo zasembizana ufika iinkukhu nasemicimbini zisenziwa lento ke bantwana basekhaya uzuqonde abantu balapha kuthi abadli ngakuyithanda ncane inkukhu ephekwe kweminye imizi ngoba kaloku ayihlanjwa andithi zitye ezinye izihlambayo mhlawumbi zitya ngesephu andithi isephu so ayigulisi mntu sisazophinda xa sigqiba apha sizayirinsa ihlambe ibe clean ugqiba kwethu apha yabo nabo bumdaka buyaphuma zihlala phandle kalo bethunana zimane zidlala naselidakeni ezinkukhu so siyakhucula ndisembizani ke mna kwenye ilala apha embizana ndazi noba zonke ilali zalapha embizana ziyayenza nalento kodwa ke ndimele imbizana mna ngoku kule nto ndiyenzayo ndimele imbizana nina ekuhlaleni kwenu niyayenza le nto uyihlambe uyikhuculule ne ithi ngene embizeni ibe isuke kubonke ubumdaka